Chipramer na Christmas na Gari nagpapaalala ka Chipramer nagpasko na Bigkwintana, sumunos. Bigkwintana po. Pangyari, pag-una ako, ang relo ko sa harong, alas 5, quarter to 5 pa sana. Kuhan na palan. Ay, nako. Oy, good morning. Good morning, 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 good morning. Morning sa rotang microphone mo ra. Then nagpipreso ka no. Ayun na. Iyon na pala, sandali, tabalipat kita yan sandali lang iyon na pala, yan. Okay, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Magayunon man kung ito, magayunon man na music ni Chief Ramiro napili, uliton ta daw, isatisfy ta daw tabi mga tugang nakuang kita, tabing ano nga po kayan di po kita tinamaan kan bagyo, magayon na paghurup-hurupon taan music na ini. Good morning, good morning. Merry Christmas na po. Aldaw nga na Lunes, Fetsa G's, mga tugang kan bulan na Nobyembre. Talaga Chief Ramiro nagwara talaga ang microphone, pero siya na hello. Nagawar ang pindutan. Pagyari sa maabaka. Yan, garo yun na. So the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Sabay. This boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. our shepherds watch Their flocks by night, they see a bright new shining star, and hear a choir sing a song. The music seems to him from afar. Heart now hear the angels sing, a king was born today, and one will live forevermore because of Christmas Day. Merry Christmas. Ay, nako. Lipat kita ki microphone. May problema ding ang bindutan ka ining master na ko na. Merry Christmas na po. Hello, hi, enjoy. It's a beautiful Monday morning. Magayunon ang pagkaaga. Tadi, the best ang satuyang pagkaaga. Smile, it's a beautiful Monday morning. Kumusta lamang po ang satuya ng mga may birthday ngunyan? Happy birthday. Mga travelers ngunyan, maray na aga po sa Indogabos. Ingat-ingat sa pagbabiyahe. Halos gabos man passable. Mga tugang ang satuya tabi na mga tinampo. Kaya lang ang problema, dahil kuryente, sa nagkapira pong mga lugar. Pakitaas sa tabi Chief Ramiro kidit ang sa kuyang audio. Pakitaas-tasan. Yan. Okay na yan. The best na yan. Okay na yan. So mga travelers natin, magandang morning. Chief Ramiro Tanayan sa tuyang partner sa Technical Department sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz sa Luwas, Mega Force Patrol. Pinapaginutan niya ni Chief Jimmy Nasalita, Pading Alarmario, Joshua Bino, Jomar Bien. May namatian pa si Angel, Buda si Karen. Siyempre, mga tugang sa Manibela, Boy Mata, atab pamata na. Nainotan pa ako ni Kasi nagkaturog si Boy, digdi nagkaturog Iklaro tang digdi nagkaturog si Boy. Iklaro ko lang po na si Boy, so sa muyang piloto, digdi po nagkaturog sa DCGB. Yan. Kwanta lang ta. Kaning no further question na di. Kaning di masyadong mga hapot. Digdi nagkaturog si Boy. Si Pading Mar, digdi nagkaturog ka sa banggi. Di nagkaturog ka sa banggi. Alright, sige. Sabi ni Pading Ray Romero, purihin ang pangalan ng Panginoon
Purihin ninyo kayong mga lingkod ng Panginoon na gumaganap sa bahay ng Panginoon. Sa mga looban ng bahay ng ating Diyos, purihin ninyo ang Panginoon dahil sa butihin ang Panginoon. Umawit ng papuri sa kanyang pangalan na kaibig-ibig. Yan. Amen. Salmo 134:1-3. Salamat sa mahal na Diyos, Panginoon, dahil hindi tayo pinabayaan. A blessed Monday, everyone. Thank you, Padi. Kong amigo, I love you. Maraming salamat sa number 1 na stasyon, DCGB. Mabuhay. Good morning, Paring Ray. Ang sa tuya, tabi ng mga birthday celebrants natin. Good morning, tabi ka. Ay, good morning. Good morning, salamat sa Aleco, may kuryente na kami kasubanggi pa. Ang LCWD may tubig na po. Kaso medyo malabog-labog po ang tubig. Yes. Basta na po, Ate Angel, iyo man ang ganyan ang buhay. Ha? Iyo man ang ganyan. Pero ako nga na isa harong, may tubig na. Kaya lang, di man ako nagkakarigos. Nagtuga ka ngayon, ka pa nagkarigos ngunyan. Wisik-wisik lang, okay na po yan. Basta, ang importante, mahamot ka. Importante mahamot para pag may nagpara-embrace sa imo, dahil katabi ki problema. Ayan, di ba? Presko ang dating mo. Alright, bueno. Aramon tanaw mga tugangan, mga buena manong report. Hali po dyan sa lawas kasabay. Ang sa tuya, tabing chief reporter, Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Kumusta na dyan? Jimmy? Shining star. Jimmy boy, A choir. sing a song. The music seemed You came from afar. How now hear the angels sing, a king was born today. Sabi ni Bossing Chito Baldo, good morning, sana ang intro mo, siring talaga kaiyan sa paginin sarong kansyon. Magpili ka po din sarong -1 ni Jose Marichan. Pero kantahon mo tabi nin tunay na magayon. The best iyan tabi, suggestion lang. Gaya ba, so nadagog niyang kanta ko, bako magayonon. Ano mo nang Bossing Chito Baldo ini? Maray na aga tabi, amigo. Good morning, long time no see. Congratulations, Padi. DCGB, great coverage. Yeah. Thank you, Tabi. Danny Garcia, Free the Chicken. Good morning, amigo. Sasayin mo, ha? Enjoy, Tabi, the day. Good morning. Yan, ha? Alright. Naputol na si Jimmy, Chief Ramer. Wala na si Jimmy Boy. Naputol, ha? Alright. O, so mga nasa evacuation center dyan, baka po may mga radyo ka mo dyan, ha? So mga nasa evacuation center, yan, ha? Baka po may mga radyo ka mo dyan, ano yan, ha? Relax na po kamo, ha? Paki-order para sa i-check ko daw kung igwa na ki-order para sa kwan, ha, para po mga tugang sa decampment, ha. Pero ang iba dyan, mina uruli na ta, pwede naman niya maglakaw-lakaw, rilakaw-lakaw na kaniba paul. So relief operation ops nindo sa mga baga sa latalato nindo ta. Sabi ni Guma tao daki ngunyan daang may tatao dang ganitag saranggatos na sakos nin bagas, ha. Sa mga LGUs, ha. May itatao da tabi para diyan. Latalato nindo kung ano yung paano ang sistema kan ano yan, ha. Paano ang sistema kang distribution kayan tabi, ha. Nasa tuya ng mga bagasa. Gusto kong pasalamatan pala sa mga nagtao sa tuya ki ano yan, ki suporta digdi habang kita nagko-cover. Salamat po kay Tita Mariong Hoko. Yan, nagpadara ki palabok. Dakulo na palabok. Tita Marie, good morning sa mga tagampang inasal. Yan, Mang Inasal. Yan, good morning. Wala kay Kuya Nongs diyan sa Nongs Meat Shop. Nagpadara ki masiramon sa pagkaadobo ni Chief Premier. Kundi bako lang sa ano yun, day na hinaloy-haloy ta. Magaston niya sa magayon nun sa pagkatirada ni Chief Premier kang adobo sa asin, the best, ha. Buda si Tita Tet, Ma'am Tet, dyan sa Rabax, nagpadara ki mga tinapay. Dakulo ng mga tinapay. Ma'am Tet, good morning tabi sa imo, ha. Sa Rabax, ha. O so Rabax, palang bukas dangon niya na daw.
Kung naka-schedule ka mo magpabakuna, bukas tabi ngunyan ang Rabax. Yan. So mga schedule tabi sa vaccination dyan. Ha? Buda sa, ano nga, so Goto? Goto Republic. Goto Republic. Yan, ha? Salamaton po dyan sa Goto Republic. Yan. Good morning, tabi. Goto Republic. Yan. Magandang morning. Christmas Day. Salamaton po. Buda kay Ninong Rumitan sa LCC. Sa masunod ngaya ako hen. Sana ngaya, dahil nang masunod. Nakalamidada. Basta ngaya, paaramon mo sa nako. Di ba? Alright, o sandali. Taon ni mga tugangan OIC kang apsemo sa Albay. Ano daw, baka may announcement iningon niya na aldaw. Hello, Manong Rick. Hello, Manong Henry. Yes. Maray na aga. Morning. Good morning. Ano Ano ang na kita? latest na dyan? Kumusta na kita? Iyo nga ni. Kumusta? Manong Henry, nag-upload ako, Manong Henry, talagpaluas na po ang sa tuyang Gobernador Noel Rosal kang decampment order as well as ito pong resumption kang trabaho tabi. Oh ha? Okay. Oo. Bako daing trabaho mo yan bigo sa gobyerno? Sa gobyerno dahil po sa declared nga ni, pero ang duman sa mga pribado baga. Yeah. Iyo. Discretionary pala ito. Discretionary. Yes, Oo, baga, tama. Okay. Tapos Okay. mga essential na mga pakang gobyerno, tapos puro pakaray kita mo niyan, masamo-samo kang mga nagka-rarawat, nagkawaragas. Iyo. Yan po ang tututukan sa sangunyan na aga. And then, duman man po sa mga local government units, sarap po, Aha. Ayun. Nagawara man Rick ang signal mo tabi. Nagawara ang signal mo. Nagdalagan ka gayod. Nagdalagan ka. Nawaraan sa imong signal. Ya. Paki kung na haing ka. Nagawara ang signal mo Nagdalagan Manong Rick. Hello. Hello. Ya. Nagawara ang signal mo Pakipondo. Sige daw. Hello. Manong Rick. Nawara. Hanap aramon ta so order of decampment ni Governor Rosal. Hello, Manong Rick. Manong Rick. Ay nawala lalo. Ramon ta so order of decampment ngunyan tabing aldaw. Para po sa endo ng mga para po sa endo ng mga mga nayaon dyan sa evacuation centers, Pero ang iba dyan, ako sigurado, kumaro lakaw-lakaw ng pauli ngunyan aldaw. May mga lakaw-lakaw na iyang pauli. Yan, Sige daw. Manong Rick. Nawarang diretso si Manong Rick. Madali lang. Tako doon maapod. Balon ta daw na apod ang giraray ta. Klaro ta daw. Sandali. Ha? Ang hapot kan. Mauruli na ngaya kami. Papauruli una ka mga yan. Kailan kayo po lang gari order para sa legal na proseso. Kayo po ang tabi may legal na proseso iyan ta. Di ba? Di man lugod kay kung ano man ang mga kwan dyan. Di ba? Sige. Manong Rick? Oo. Ulitin ko, putol-putol ka sa bago. Ano nga so order of decampment? Pakiulit daw po. Effective na aga tabi, Manong Henry, may order of decampment na si Governor Noel Rosal. Ang kulatilya po kayo dapat i-check mo na kang barangay, buda kang local government unit na safe na talagang bumalik. Yeah. Bago bumalik. Effective ba ng oras tabi? Anong oras? Effective mo niya na aga po. Aga. Tulos na aga. Okay. Effective mo niya na aga. Nasa discretion ni Kwan, Mayor, local government kung anong oras sila mapuon. Tapos siyempre, mahanap pa man yung kikang mga auto na maharatod. Yes, kung ano pang mga ano. Muna ma-check pa sinda kang agihan kung marayang agihan, din natumbang poste kung ano, para sa ang pagbalik kang sa tuyang mga evacuees tabi. Ayun. Okay. And then so, pig-outs ko baga kaso saro tapos nagtao baga si Governor ning 100 sacks kada munisipyo.
Ngunyan po, dinagdagan niya po ito, sirisintang sako giraray. O di, 100 plus May- 60, tama? Apo. Takaning ini man na mauruli bagan sa tuyang mga kuan. Oo. May balon man lamang pag uli may sapnaon pag balik sa indang okay. mga barangay tabi. Iyan kasugma actually ready na for pick up ito duman sa tabako. Kaya lang siyempre makusog pa sa paros. Iyo. Kaya iyan. Gusto mo Manong And then- Rick, ang itinawag gabos, 160 sacks sa kada munisipyo asin syudad? O gabos? Opo. Okay. Iyan po tabi. Yeah, Opo, okay. opo. Sige. And then ang ngunya na aga, nag-ikot-ikot kita dito sa boulevard. Taman punta sa dulo-dulo kan kang dagat. Oo. And then tabi Manong Henry, ining ngunya na aga ang tigpais ko sa tulos ni Governor Noel Rizal. Pinuunanan niya kahapon so alay ko. Oo. Ipapadagos siya ngunyan. Oo. And then urog na so naglagdag sa telco. Ang ibang distrito ng signal po sa Globe and Smart. Yeah, And then okay. other telcos. So yan sa mga agenda. Oo. And of course, so paglilinig na pinuuna naman kahapon tabi and hapon. Yes. Opo. Okay. Okay, so number one, so the complement. Okay, go ahead tabi, Manong Rick. Go. Buot naman po pasalamatan sa tuyang mga local government units and gabos na mga barangay officials lalong-lalo na itong nagparagal na maisagibot na po itong evacuation order and then ang kaning matiwasay na nakalikasan sa tuyang mga kababayan na albayano. Lugod po dahil po kita magsawa na magkooperar sa mga maabot pang mga aldaw tanganin na pirmi po kitang zero casualty tabi Manong Henry. Ayon, very good. Okay, so number one, ngunyan alaw effective, nasa discretion kan mga LGUs, ang oras kan pagpauli. I-check muna ang mga agihan kung safe na talaga para sa mga evacuees. Number two, so trabaho para sa pribado, discretionary, sa lado kan sa indang mga busing. Ano tabi Manong Rick? Number three, may additional na 60,000 sacks na baga na ano yan, o rice sa mga LGU. Nagtaon na kisang gatos, bali 160 gira ang naitaok ng provincial government sa kada munisipyo asin syudad. Tapos sa mga paglimpya, okay naman. And pinakapangultimo na tatawang kiprioridad, iyo ang pag-restorar kan kuryente sa tuyang palibot, buda sa mga signal kan, mga telcos, na nawala ang signal kan minaging bagyo Manong Rick. Di ba? Iyo tabi Manong Henry. Iyan, okay. So, ako talaga, selling ko ngunyan, ang pinakahapot kan sa tuyang kababayan, no rin niya mabalik ang kuryente sa Samoya. Kaya, kasubang iba ng ganda, kaurom ko si Governor, natawan tang niya ki-attention niya na ipapriority sa Albay Electric Cooperative. Yeah. Iyo tabi. Opo. Okay. Ano pa tabi Manong Rick? Iyo man sila po Manong Henry and then of course salamaton nun sa DCGB sa padagos na pag iba-iba sagod sa mag-aga, sagod sa 24 oras, 48 oras na operation tabi na pagpabot kang mga informasyon sa tuyang mga kapwa albayano tabi. Trabaho ta yan eh. Buda, ginurangan ta. Tinudan tanaan. Then na pwedeng mawara yan. Dili sa tuyang istasyon. Okay? O Manong Rick, salamat ha. Salamat man tabi sa imo. Sa imo sa gabos na alos perang 48 oras ka na nakatutok dyan. Salamat tabi sa ibe sa apse mo. And of course sa ibang staff mo dyan. Sa mga government agencies na nagturuwang, tabi, salamato na maray sa Indagabos. Buda, lalo na sa imo man, buda sa tuyang gobernador. Alright? Sige. Mano, mabuhay. Mga tugang Manong Rick Mendoza, mga tugang ang acting na head kan Apsimo, dili po sa probinsya kan Albay. Alright. Aramong tanawan mga buhay na Manong report, hali dyan sa luwas, kasabay si Pading Al Armario. Pading Al, good morning Pading Al. Morning, Pade. Kanya-kanya ng linig. Ang mission ko niyan. Kan lambang pamilya, lambang individual sa indang mga residensya. Pakalihis ni Juan. Digdi sa southern part kan Legazpi, sa paglibot-libot to kasungapon, ang saro talaga sa mayor na problema, iyan na poste, dan aleko na naputol. Yan sa sitio, Kapantaran, kan barangay Imalnod.
kung saan napadulan ki kahoy so wire kaya naputol so steel post kan Aleco na pinag-clearing naman kasudma kan DPWH and nina kan Bureau of Fire Protection katabang then siya mismo si Mayor Isiama Ismael na nanginot sa pag-clearing kayan laso dyan sa barangay Baris na mga pinurutol pinurutol na kahoy dangan nyog. Clear na yan, apera kaya na poste ngunyan inuyod mo na paramenta sa wires at least sa half lane kan tinampo na agihan ki mga light vehicles so walang parte kung halikadig at Isandria. So bigay man kan mga tao na matawan yung priority kan Aleco nangani na magkaiguan naman kan supply kan kuryente pati rin sa southern part kan Legazpi. Kanya na pagkaaga kanya-kanyang lining, kanya-kanyang clearing kan kanyang mga residensya kan focus naman kan mga tao digdi sa southern part kan Legazpi City. Yan, balian update digdi. Alarmario, thank you. Thank you paring Al sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, lumang kita kay Jimmy Nasalita. Jim, good morning. Kumusta dyan? Yes, VP, manina aga. Gulping mga dapat reparohan digdi sa koyang area of responsibility. Kundi ang problema ko, ang komunikasyon, wara-wara, maringan ito nakalusot ako. Pero nagawara-wara talaga, VP. May problema sa mga telcos, baga sabi ni Kwan, so Global na Smart, may date na concern sa mga cell sites. Maringan ito nakalusot ako ngunyan. Primero, ang mayor na dapat na ma-reparo o re-reparohan sa ngunyan, itong barangay Masarawag na mauruli sa mga evacuees. Ngunyan, napinasyaran niya ito kaso Banggi pagkatapos na magluya-luya so paros. Talagang sa barangay Masarawag ta BBP. So, original na tinampulag katarabulan ni na mga manibay-ba mga debris, mga puon ki mga kahoy, nyug, yaon sa ibabaw kan tinampo. Alang kaw ito ta BBP, luminang kaw suro tinampo, dahilan kan may mga dalakulaw na gapo sa tinampo, naging kuwan sa tinampo, so konkretong tinampo, naging lubak-lubak, por medyo kay itong mga ibinaba na mga volcanic materials, daga, asin iba pa, nasa tinampo na ta BBP. Ngunyan, makinda motorsiklo, mga auto dahil unpassable ito ngunyan itong Masarawag na maluwa sa rutang Ligao City. Gulping kuan susud-sudod sa tinampo kaalion ito ta BBP and sigurado ngunyan ito ang posibleng sikason kan DPWH. Mientras tanto, pagpasyaran man niya to, so nagka-sirensilyo na mga more or less 300 metros na laba nin release sa connection kan San Rafael in Barangay Maipon sa Ginobatan. Sa madaling sabi ng BB, dahil maaagihan ito kan train. Haloy-haloy ito na mairahay. Sa halabao na release, more or less 300 metros. Yuminaiya na ini. Garinado yan. Arimate na yan. Wala nang kansa. Wala na. Jim, clarify ko lang ha. Medyo kayo kuan ako, na-intrigue ako kan Maipon San Rafael, Ginobatan. Tama ba? Yes. Nagagayan ang trend. Tan Maipon baga uni sa ibong kang kuan pasiring sa mayon. Agi-agi mo ba ganing mayon yun? Mapasiring ka sa Maipon. May crossing, may cover. Pagka-ibong mo digdi sa tulay sa San Rafael. Masanat ka didiit. Okay. Na-imagine ko na. Na-imagine mo na. So bago ka mag-Aleco, mag-LTO, di ba? Bako yan, trabisiya yan. Gariba ko kabisa. Alat ko na, ha? Halay kang Kamalig, di ba? Halay kang Kamalig, may kurbadang diit dyan.
Mahiling ka sa walayaon duman, sa tulay? Narayo ng kamalig. Diretso ka na sa may Moms. Moms, sa may Moms. Sa may Moms. Okay. Pagkatapos, matiko ka sa tuo, going maipon. Sa may Moms, matik o kasato o going to Maipon. Iyo. Ama na-imagine mo. Yeah, oo, sa may diversion. Yan, okay, ngunyan. Ngunyan, diretso ka, pasakat sa Maipon. Sa Maipon, oo. Tapos, porabir ka makalaog sa sentro Maipon, may kwabaga dyan, may release. Iyo, bako ang release na pig-agihan kantrin, oning sa may likodan kang LTO? Iwan duman yan nag-agi mo. Konektado ang duman? Mapuon yan duman sa Maipon. Talagang nagaparaluya ang imagination ko Pari ba sa ibang nahiling ko kana ako nagyan sa Maipon ka ito? Iyo pala na. So ining baka may station diyan sa may crossing, di ba? Pasakat pala duman sa taas. O yun na-imagine ko na. Tuminagilid so tahaw kang ano ini? So tahaw kang tulay. Nagkaperida surili. So ano yan? Tama, Jim? Tama? Batay ton pig-agihan ito kan mga estudyante. Oo. Luminuya so kada no? Gariling ko luminuya na eskaur masyado sa pundasyon kan tulay sa tahaw kan salog. Ade? Minor po 19 degrees tindog. Ano? May naron mo tindog sa poste 90 Oo. degrees. Nasa 45 degrees na sa nagarota. Nagyaya so tuminagilid sa poste sa tao. Tagilid, natural, ito still man lang na kuha na relay. Ito minagilid. Tagilid. Iyo. Tailing ko so dahil na yung pag-asa. Aloy na yan? Haloy naman yan? Bata nagbiyay-biyay naman ang tren sa tuya. Aloy na naman yan? Mabilang kita kang kitaon, Jimmy? Sayang na naman kan kwarta. Para irahay bagay ni kan pinar. Iyo. O pinakapamayo kay ni manager sa niya na Disyembre. Padala ninda sa tulong unit nin train na ali sa Tutuban. May sa biyaheng Legazpi, Naga. Paano pa ito? May train. So release naman. Yan ang problema. Okay. Siyan tabi pipi, so primerong riniparo niya to pagkatapos kan nanggad kan bagyo kan paros kaso hapon. Duwang major problem sa Banwaan kan Ginobatan, itong rin and itong ako possible na tinampo sa barangay Masarawag sa Ginobatan. Iyon, okay. So, sa Albay, garayo man lang iyan so na-damage sa Jim, ano? Dahil makibang tuloy aperakan sa Masarawag, buda dyan inaril na tulay na ang kantren. Buda, other than that, gano'n na yung kinadamage kitang na-report ka makaswapon na, no? Natulay? Doon sa monitoring niya to kaso hapon, kita, aside from so duman sa Bakong in Malama Road, dahil pati, kita, dahil taman inabot kaso hapon, Tabanggila. So, makusog pa sa paros. Kusog ko, wala pa sa mga reports na naghahali sa mga coastal areas na lahat man sa mga command center o kaya kan na mga lokal na gobyerno arop sa Uwas, Ipon, and Ligaw. Okay. Yan, sabi anyway, pag daya ko naka-report, may problema talaga. Confirm ni Manong Rick yan. May problema sa mga cell sites tagari. Siyempre, number one, may kuryente dapat yan Maski data, mobile data, dahil map ipopost ko nga ni ko. Takong dahil kikuan, kung dahil cell site, warang data. Wala. Nakatakod ang permission signal kan cellphone, di ba? Oo. Okay. Nakalustak ko niya, pero naghahanap signal kilometro. Okay. Pata su kwenta su over. Rimate na. Ayos niyan ko yan aldaw. Solve na yan. Okay. So antena. Rimate.
Mhm. Yan ta BBP yan sa tuya mga dagdag na informasyon. At nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Salbatana, Chief Premier. Nakamata akong gutom. Iga pa kita dyan, Chief Premier, ginatada na adobo. Ayan. Nakamata akong gutom. Hindi na kitang adobo dyan. Hindi ko nakadarang biskwit. Pangyari, naubos-ubos ang biskwit ko kasubag, kasubag bagya. He said, Stoy! So tula ko, gari nagkuha na, nagribok ka. Nagribok ang tula ko Wala na kitang, maskit siya para meron so ko, wala nang goto. Maski goto na wala. No, boss. Magyari sa maaba ka. Batang tula ko, dahil pwede na dahil kita kadarang biskwit. Pero sarong oras pa sa tuyang, narangkada mo niyan aga. Hello? Ngutong talaga. Iyon na nga ni. Ako kaya kong tumagal kigutom. Kaya lang, ang tula ko, dahil pwede. Medyo may kuwang kita, may acid reflux kita eh. Pagkatapos talagang gabos, guguto mong ka. Lingaw ko talaga. Igwa ko actually sa harong kinag-standby ng mga biskwit. Kung may gos, so pigutukawan baga sa lata pag mapamanila ka. Sa mga So kampanahon baga, kampanahon. Yan o. Assorted ang lawag, assorted. Yes. Kaya nalingawan ko eh. Okay? Ang pigsabi mong really sa Melteo, so Travessia ito, Migo. Iyo, sabi ni Jimmy, Travessia Mananggal. So visible pag nag-aagi ka. Out man ito kan, bagyong remeng, Yes. ano. Iyo. Nadakulo na gadaan sa lugar na yan. Tama. Gano'ng haloy naman dalang kay gang train ba? Takot na may true train na de. Iyon na nga ni. Haloy naman yan. Ako, Iyo. magsala. Although paghuro na yan sa RDC, pero kaya pa kang kibudget kan gobyerno eh. Magsala. Turo train. Hindi ako ma-priority lamang ang kan gobyerno sa 2020 bago magtapos ang term kang presidente. Dakula yan. May kanta ba kami go? Ano? May kanta ba kami Toro train, toro truck. Tama December. Nagpunta sa rakay dyan. Toro train in running down the street. La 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 oh. Gonna one way ticket to the blue. Okay, sige Migo. Huwag mo lamang ito sa nakaraos naman na Yeah. Relax na kita. Okay? Nakaraos nga na Yeah. The longest ever bagyong naghapit na to. Okay. Ano yun, umala na eh. Iyon ang God. Sa ibang lugar eh. Nalwal ba mas ibang lugar? Nang God. May kuha na iniyaw. Mas nagaling si Juan. Bay sana? Iyon man. O na, may nabalik si Jimmy. May palap si Jimmy. sige, Migo. okay. Alright, sige data. Standby muna Karen at may balik na report si Jimmy Boy. Hello Jim, Jim. Yes, BP. Yan ako ngunyan digdi sa barangay Salugan. Oning Provincial Engineers Office baga. Adjacent kani may bungka sa Tinampo mga malakaw kanin mga from gate kan PEO mga 30 metros kung nahali kang daraga pasiring kang kamalig left side left side igwadig diki kumiling ka southern part digdinanggad sa gilid ka na Tinampo buminagsak so diki ang pagkaintindi ko kani siguro dahil pa nga ni iniisikan provincial engineers ni provincial engineer Dan Baclao ang proyektong ini kung dahil ka nasa sala PEO ang nagpagibo ka na kada kapanahonan pa ni dating gobernador Alfrancis Bichara mga 100 o mga 80 meters tabi BP buminagsak so dakul alangkaw na diki ngunyan pagbagsak kan porsyon kan diki halabaon ining diki pasiring ini sa may barangay Gapo once na igwanin mga makusog pang ulan madadivert magagaba ini gabos kaso buminagsak na diki natural ang natatadaga pag linaog na ini kitubig ang diking natatada ngunyan marampahog ini
So iyo yan ta BBP at pagkatapos itong konkreto na porsyon kan na wall kan diki uni na lang sa tahaw kan salog dapat mahali ini dahilan sa iyo ng katbara pagkatapos may dakulaon na akasya na nakasabay tabi sa gari nag landslide na inibiti sa mga daga na nasusunadan kay itong wall kan diki guminaba na. Yung yan, sulat ining salog na halik dyan sa Barisbisan sa gilid kan PEO minadalagan sa irarom kay ining tulay tinampo na pasiring sa minakurbadik sa bypass road tabi BP. So yan ang saro pa sa damage na aasikasohon kan probinsya. Kapag dahil ini maasikaso, may mga paguran, baski ining tinampo, lampas digdi sa PO, pwedeng mapiktaran dahil ang sulat barado ini kan guminabang dike. Oho. Digdiyan sa barangay sa lugar. Madislag. Madiklag, mahali kaan. Halin mo na para makalusot ang tubig. Alion ining bloke kan na mga konkretong wall kan dike na buminagsak na sa tahaw na kan salog. Pagkatapos dakulaon na akasya na buminagsak digdi sa salog man tabi. Okay. So yan ang sa tuyang informasyon ali digdi sa gilid ng gadkaning dike. Nagura na buminagsak na noran. Ay. Salita DCGB News. Thank you, Jim. Salamat, James, sa report. Halid dyan sa luwas. Mientras tanto, sabi ni Freddy Chicken, Danny Garcia, fun time biscuits. Yo, masiramon yan ba din? Pero ang tinunang ko pa rin, tabi dan, so, MY San. So, MY San baga. Pag mapamanila ka sa pantrangko ka ito, pantrangko, dahil kang ibang tukawan, tutukawan mo ito, sa likod ka kang JB Line. Lumabag ang bus yan, JB Line, pantrangko. Filtrangko. Pag dahil kang tutukawan mo ito na biskwit, nagkakaparasa. Halik kang Manila, pasiring sa Bicol. Karen Ala, may dagdag na report. Good morning, Karen. Yes, VP Andy, good morning. Pag sara mo sa mo natulot, ang pinag-aratupag sa presenteng oras kan mga residentes, asin kada komunidad digdi sa syudad kan Legazpi, matapos ang pagrapado kan bagyong uwan kasuhapon. Sa nasusugtang informasyon dyan sa sentrong syudad, pinagtatarabangan na kan mga street sweepers ang paglilimpya sa sentro kan Legazpi habang naglarahay naman tabi VP Henry ang panahon asin manageable naman sa anuman na paggarugaro. Samantala digdi sa barangay Bugtong atab pa sa na VP Henry may mga marata ng mga residentes tanganing samu-samuon itong mga nagkaralat na mga dahon, pananom o anuman na mga linayakan madundoon na paros na ito. May mga kisamiman kitang nanutaran na nagkaturuklap. Wala man putang mga puste na nagkaturumba. Halagad na mga wire na nagralaylay na. Kaya expected bitan rin na sa ibang barangay. Siring man kayo niyan nangyari as in pagtatarabangan kan espresso na maayos. Susug man sa monitoring kan DCGB News sa Legazpi CDRRMO. Monitoring na sinda sa mga oras na ini sa anuman na mga damages para sa pigaapod na damage assessment as sinakatalaan man inibipin na mag-arasistir sa decampment kan mga nag-irebakwar sa ibang mga barangay kan syudad kan Legazpi. Yan ang report. Kanan Ala. Salamat, Karen, sa report. Mobil, mobil. Ay, di pa lang kitang antena, tama ba? Pakitsikado tabi dyan mo, paano ang pag-report doon na ganyan, Pagiling nga doon, tabi nyo mga pag-iriba dyan sa boulevard. Kung kumusta sa mga basura, may nag-text sa kuya, pakiling nga doon, tabi ni The Boy, mobil. Baka nakawagas naman sa mga basura dyan sa Legazpi City Boulevard, na inalsa kang tubig sa basura, tabi sa boulevard, lingon tada kung kumusta sa basura na idinalagan dyan kasatuya na paros kaso banggi, Mientras tanto,
Jomar Bien, my report. Jomar, good morning, Jomar. Hello, BP. Good Mm. morning. Go, morning. Medyo pahirapan na ang komunikasyon. Iyo nga ni. Brownout sa Magkirare dito. Tapos, sa mga satellite, nagka-urubusan naman sa gasolina. Oho, Kaya, may mga lugar na wala ang signal. Hanap-hanap lang kung sa'yo na banuaan dito. Matin ang internet at barak naman sa ibang internet. Ayun, Kaya, durutibitin naman ang maghanap ng mga information. Pero sa BBN Ray, pasabol na kamo sa National Highway po na si Gaspi, sundo sa boundary ng Camarines-Sur, Bayan Okay. Tiwi. Good. Ini ang nakumpirma ng CCTV News matapos na pasado alas 8 kasabanggi kan matapos na unclearing kan MDRRM of Tiwi duman sa barangay Daptap kan Tiwi na iyon nag-resulta tangani na mag-clear na ang dalan na pwede na makaantos duman sa boundary kan Tiwi and Sangay kang Camarines-Sur. Sinabi ni Mr. Manuel Tamo ang MDRRM of Tiwi na talagang pinaglamayan ninda kasumangki siniguro ng na magtira sa boss na dalan na duman sa Banuan Kantiwi tangani na maging accessible na ang pagprobalyo sa pagtibong na probinsya Albay and Camarines-Sur Bayan Tiwi. Kadaklangan mga naging kausa kan na pagka ulang kan pulos kan trapiko iyuan na mga nagkaturumbang kahoy asin mga wire na nagparalagpak sa Tinampo. Dakulma na mga poste kan Aleco na nagtrumba sa Tinampo pero pinagdiri mo na inimiremedyo maigilid sin matawan lamang nin maagian maski one lane sa nagkatirang parte kang National Highway dito sa Paranal District of Albay. Okay. Sa BBN yan mga informasyon. Jomar Pian, CCTV. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oras natin, 6:06 na. Ang mga bareta, masunod na. Magalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one! DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Always number one, always DCGB, alas 6:10 din aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, zero casualty sa probinsya kan Albay sa pagrapado kan Typhoon Uwan sigon sa Absemo nakua. December decampment kan mga bakwit sa siyudad de Legazpi pinag-ordena kan Legazpi City Disaster and Climate Change Resilient Council pun kas bagong alas 5 nin aga sa lado nasyonal. Malacanang sinuspendir na ang government work as in klaseng ngonya na Nobyembre 10 paribagong LPA posibleng mabilog sa laog ng 7 aldaw sigon sa DOST Pag-asa. Sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nahampang sa arrest warrant sa Turkey.
Business News, LTFRB pupuunan ang pagtao ng special permit sa mga bus sa Pasko. Health News, pagmantener din fit na lawas kan sobrang init, ipinaluwas kan mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungon sa lado lokal. Dahil po din na rehistrong casualty sa probinsya kan Albay matapos ang pagrapado kan Super Typhoon Uwan. Sa entrevista kan DCGB News kay APSEMO Chief Roderick Mendoza na mantinir kang probinsya ang zero casualties mantang dainin na rehistrong untoward incidents sa pagtama kan bagyo. Katakod kay ni pinasalamatan ni Mendoza ang mga albayano, local government units, asin mga barangay officials sa kooperasyon lalo na ang mga marhay na implementasyon kan preemptive measures para bago pa man pagtama kan bagyong uwan. Mientras tanto, mapaluwas ngunyan aldaw in the campaign order si Governor Noel Rosal. Taon ng order kan pag pauli na sa mga nag-evacuate. Paano ko niyan share to na po. And then may additional instructions sa to yung gobernador kung marumduman ta preposition kita gitig 100 sacks of rice duman sa kada LGU. Dadagdagan yan para may balon man sinda itong pag-ulit kan mga evacuate sa kanya-kanyang mga barangay tari. Tingog ni Roderick Mendoza ang enkargado kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Mientras tanto, katakod kang nagrarahay na panahon matapos ang pagrapado kan Super Typhoon Uwan, ipinag-orden kang Legazpi City Disaster and Climate Change Resilient Council ang decampment kan mga bakwit sa mga evacuation centers pon kas bagong alas 5 nin aga. Sigon kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, apera kay inihinali naman ang curfew sin liquor ban sa syudad. Mientras tanto, mantinido man sa giraray ang suspension kan klase sa gabos na level asin trabaho sa gobyerno ngunyan aldaw. Sakot sa magpaluwas ng opisyal na abiso, ang gobyerno nasyonal manungod sa pagbabalik kan regular na operasyon. Ibinaba naman hali sa Code Alert Red ang Legazpi City Emergency Operation Center asin ang mga response clusters sa Code Alert White o daily operation. Iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal, mapaluwas naman ngunyan aldaw din orden ang probinsya Kanalbay. May kinaraman sa decampment kan mga gabos na mga naka-star sa mga evacuation centers, alaga din ni discretionary sa lado kan lokal na gobyerno sa pagsasabi na kinakay pangunang pag-adalan kung safe na makakauli o ligtas na makakauli ang mga nag-evacuar pasisiring sa endang mga pinag-erokan na mga barangay. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi giraray ni Roderick Mendoza na ini ang nakapalaman sa orden kan gobernador may kinaraman sa siring na bagay. Mientras tanto, kasabay man kay din na marilis giraray din panibagong 60 sakos din bagas ang gobyerno probinsyal sa gabos na syudad asin lokal na gobyerno ng munisipyo ngunya na aldaw. Endot kay ni ang probinsya nagpadara naman din sanggatos na sakos din bagas sa mga LGUs kung kaya may kabilugan na 160 sakos din bagas ang ipinadara hali sa gobyerno probinsyal. Sa ibong nalado, katakod man kay ni ang kinumpirmar Mendoza susok sa naging pahayag kan gobernador na kinakaipuhan na i-double check ang mga agihan tangani na ligtas giraray na makauli ang mga residentes na nag-evacuar. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, nangako si Gobernador Noel Rosal sa probinsya Kanalbay sa pagikan entrevista kan DCGB News na sa iyang tatawanin prioridad pun pa kasuhapon hanggang ngunya na aldaw ang pagrestorar nin kuryente sa iba-ibang mga munisipyo asin syudad. Sinabi kay ni, gadakol mananggad na mga areas ang din kuryente hanggang kasubanggi ang nagsuperin nin kawaranin supply dahilan sa epekto kan bagyong si Juan. Alagad sinabi kan gobernador sa iyang ipaprioridad ang pagrestorar kay ni kasaindang pagkipagkoordinar sa Albay Electric Cooperative. Tanganing makaskas ang trabaho asin maibalik tulos ang kuryente sa mas lalong madaling panahon. Tinawa ni Rosal na normal man na narog ganing sitwasyon, tangani na mapakaray lalo o kaya na nawawara ang supply nin kuryente, alagad na mapakaray man sana sa paginin pagtatarabangan. Oras Pilipinas, 15, makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Magbabalik po ang mga bareta sa lado nasyonal, makalipas lang kay ni.
GB News Express. News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos na nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang! Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal. Naglandfall na ang super typhoon na si Uwan sa Dinalungan, Aurora. Sigon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa, mga bandang alas 9:10 kasubanggi kan magtama ang bagyo sa Dinalungan.
na mantener kay ng kusog na 185 kilometros per hora. Asin, biglaan na pagkusog o gastenes na 230 kilometros kada oras. May rikas ang paghiro na sagkod sa 30 kilometros kada oras sa direksyon na northwestward. Mantinidong nakitaas man giraray ang signal number 5 sa mga lugar kan nagtipunan sa Quirino, Alfonso Castañeda, Dopax del Norte, Dopax del Sur, Nueva Ecija, Vizcaya, Bungabon, Caranglan, Pantabangan sa Nueva Ecija, San Luis, Baler, Maria Aurora, Dipakulaw, Dinalungan, Asin, Kasiguran sa Aurora. Nagpatanid man ang pag-asa sa pagkakaigwan ng storm surge sa kostal na munisipalidad. Mga tugang sinospendir kan Palasyo Malacañang ang laog sa gobyerno asin magin ang klase sa gabos na level ngunyan aldaw Nobyembre 10, 2025 dahil sa pagrapado kan Super Typhoon Uwan. Ipinaluwas kan Malacañang ang Memorandum Circular number 106 na nagsuspendir sa mga klase sa gabos na level asin trabaho sa gobyerno dahil sa epekto kan Super Typhoon Uwan. Ang suspension base sa naging rekomendasyon kang National Disaster Risk Reduction and Management Council base sa Memorandum Circular na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin kaibahan sa mga daing laog iyo ang National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Region 1, 2, 3, 4A, 4B, Region 5 as in Region 7. Sinuspindir man ang klase sa gabos na level sa Region 6 as in Negros Island Region. Ngunyan aldaw Nobyembre 10 sagkod Nobyembre 11, 2025. Tinaman doon kan Malacañang na padagos ang trabaho kan gobyerno na marasyonable sa pagtaonin basic services. Paglinaw kan palasyo sa mga local chief executives sa endang lugar. Mantang ang suspension of work sa mga private companies nasa diskresyon kan sa endang mga leader. Pwedeng umabot sa 12,000 na mga eskwelahan ang naapektaran kan dahilan kan pagtama ni Super Typhoon Uwan sa nasyon sigon sa Department of Education. Disaster Risk Reduction and Management Services. Kasi ang ultimong ipinaluwas na report kan DepEd, DRRMS, posibleng umabot sa 11,968 na mga eskwelahan hali sa 120 na divisyon na nasa peligro nin pagbaha mantang 12,747 hali sa 100 Gs na divisyon ang maapektaran kan peligro kan landslides dahilan sa pagkusog kang uran na darakan bagyo. Napag-araman ang Region 3 ang may pinakadakol na eskwelahan na pwedeng bahaon na may 2,936 na numero kan eskwelahan mantang ang Calabarzon may dakol na numero nin eskwelahan na epekto kan landslide na nasa 2,786. Ipinagiromdom ang ahensya na padagos na makoordinar sa lokal na gobyerno as in DRRM offices para masiguro ang kahandaan sa emergency response as in iaktibar ang mga school disaster reduction management teams as in contingency plan para sa piglaoman na pagbaha, landslides as in daluyong, storm surge. Bantang pinag-ingatan man o pinapag-ingat kan ahensya ang mga learning materials kan mga eskwelahan as in pinapahanda din emergency supplies need as in resources. Oras Pilipinas, 6:24 in morning. Hinagad po ka Department of Health sa publiko na maghanda nin mga medicine kit sampang kan pigalaoman na pagrapado kan bagyong uwan. Sigon sa Department of Health, marahay na magtama o magtagama nin para sa tulong aldaw na medicine kit kan mga panginot na bulong arog kan paracetamol, ibuprofen para sa kalintura asin pagkulog nin lawas, oral rehydration salts para sa dehydration, bulong sa abo, antacid, antihistamine, antidiarrheal, mefenamic acid asin mga personal na maintenance medicine para sagkod sa 5 aldaw. Apera sa preparasyon din mga bulong, inabisuhan man kan Department of Health and Publiko na aramon ang first aid tips lalo na ngunya na may bagyo. Nagdakol ang kaso nin pagkalunod, nakukuryente, nadadalinas, nalulugadan, as in hypothermia kada best na may kalamidad. Posibleng mabilog sa giraray ang sarong low pressure area o LPA
sa laog din 7 aldaw base sa monitoring kang State Weather Bureau. Sigon kay Engineer Benisoni Estareja, pwedeng mabilog ini sa Far East kan Mindanao sa luwas kan Philippine Area of Responsibility o PAR. Sinabi niyang pwedeng mag-abot sa Nobyembre 12 o 13 dagos ining maglaog sa PAR bilang sarong LPA. Sigon sa opisyal, ngunya na bako pang malinaw ang direksyon na agihan kaini o magiging patakot kaini sa Pilipinas. Hinali man kan Weather Bureau ang posibilidad na igwapang sarong bagyong matama sa Pilipinas bago dagos nang matapos ang bulan ni Nobyembre. Ngunya na Nobyembre, 2 bagyo na po ang narehistro kan Weather Bureau, si Tino asin Juan. Sinuspindir kan Department of the Interior and Local Government ang gabos na foreign travel kan mga local officials sa bilog na nasyon po Nobyembre 9 sagkod 15. Sigon kay DILG Secretary John Vic Rimolya, kay po na magtinir sa kanya-kanyang nasakupan ang mga gobernador, alkalde, kapitan kan barangay, asin iba pang opisyal para panginutan ang paghanda, pagresponde, asin pagbangon gikan sa epekto kan bagyong uwan. Pinagiromdom kan DILG ang mga local leaders sa irarom kan lokal na gobyerno o sa irarom kan Local Government Code asin Republic Act 10121 na sinda chairperson kan sa indang lokal na Disaster Risk Reduction and Management Councils asin dapat physical na yaon sa calamity management. Inagad man kan ahensya ang lokal na gobyerno na magtabang sa mga apektadong komunidad. I-reactivate ang local price coordinating councils para maiwasan ang overpricing asin mag-coordinar sa mga regional asin provincial DRMCs pati na sa DILG regional offices. Sinogo ni Rimolya ang gabos na DILG regional directors na siguradong masusunod ang kasuguan. Mga tugang inanunsyo po kan Department of Trade and Industry na binawi na kan ahensya ang mga sinangatan kaining kaso kontra sa 16 na kontraktor na pigasabing imbuelto sa maanumaliyang flood control projects. Sinurat ini ni Construction Industry Authority of the Philippines o CIAP alternate chairperson Reginoy Milyari Jr. kan Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB, Acting Executive Director Sergi Ritome. Ginibo ang desisyon dahil sa pagkukondukta ng investigasyon o nagkukondukta ng investigasyon ang PCAB laban sa parehong kontraktor. Kaibahan digdi ang Legacy Construction Corporation, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, QM Builders, EGB Construction Corporation, Top Notch Catalyst Builders Incorporated, Center West Construction and Development Incorporated in SunWest Inc. Siring man ang Highton Construction, Triple 8 Construction and Supply Incorporated, Royal Crown Monarch Construction and Supply, Wawaw Builders, MG, Saniban Construction o Sanidan Construction, LR Tiki Builder Incorporated, Road Edge Trading and Development Services, as in Sims Construction Trading. Sigon kay Milyari, gabos na mga preliminary orders at preventive measures i-absuelto man sana kaibahan ang pagsuspender kang negosyo, pagkakumpiskar kan kagamitan, pagsarado nin mga establishmento, asin pagmonitor nin paghali, asin paglaog sa nasyon. Oras Pilipinas, alas 6:28. In pagkaaga, bareta sa luwas kan nasyon, makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at
baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa ibang nasyon, 6:33 na po nin pagkaaga, nagpalawas po nin arrest warrant ang Istanbul Chief Prosecutor's Office kontra sa mga haralangkaw na official kan Israel. Kaibahan sa pipa-aresto digdi si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, Defense Minister Israel Katz, asin dakol pang ibang opisyal. Ang mga ini nahampang sa kasong crime against humanity asin genocide sa Gaza. Nakapalaman sa nasabing kaso ang ginibong pag-atake kan Israel military sa mga sibilyan, ospital asin pagkaraot kan mga infrastruktura sa Gaza pon katakihon kan Oktubre 2023. Naging bukas ang Turkey sa pagigibong genocide kan Israel sa Gaza. Sinuspindirman kan Turkey ang sendang diplomatic asin trade relations sa Israel dahil sa kariribukan. Magigirumduma na nagluwas man in arrest warrant ang International Criminal Court kan Nobyembre 2024 kay Netanyahu asin dating Defense Minister Yoav Gallant dahil sa war crimes. Bareta sa negosyo, pupunan po kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa maabot na Nobyembre 10 ang distribusyon in special permit para sa mga bus,
as para sa Christmas season. Sigon sa LTFRB, matatapos ang saindang pagresibi in application in sagod sa Nobyembre 21. Nasabing special permit mapuon sa Disyembre 23 sagod Enero 3, 2026. Mabot ka ni special permits na tugutan ang mga bus na nagbabiyahe sa probinsya dahil sa pigalaoman na pagdakol kan mga pasahero kada Christmas season. Nagkapera sa mga requirements iyon dapat na mga unit sobra sa 14 taon na poon sa petsa kan kuno rin ini ginibo asin dapat ibugtak ang terminal kung sain matiner ang bus. Health News, mga tugang aramon tapo kay News Director Mar de la Cruz sa News Base kan DCGB. Pagmantiner kan fit na lawas kung sobrang init, ipinaluwas kan mga eksperto. Kuya pang detalye kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Bakulang, ana mamatay na init kang panahon para mantiniron na aktibo asin fit. Imbis na ugakan, ipinaluwas ka mga eksperto ang mga pangit ang aning ligtas asin epektibong may pagpadagos ang fitness goals kunya na tag-init. Primero, aramo ng presenting abogdakan kan salud, dapat obserbaran ang reaksyon kan lawas kung tag-init, lalo na kung may kondisyon araw kan hapo o hika, alta presyon o problema sa puso asin pato. Ikadua, aramo ng tamang oras asin init kapag nag-ehersisyo. Ibitaran ang outdoor activities kung alas 10 din aga sagod alas 4 ng hapon. Asin day mag-ehersisyo kung ang heat index sobra sa 32 degrees Celsius. Ikatulo, tawanan importansya ang hydration asin nutrisyon. Uminom nin day mababa sa 2 litro ng tubig kada aldaw. Asin umiwas sa mga inumon na nakakadugang ng dehydration, arog kan kape asin alak. Maganda man yung mga healthy smoothies bilang alternatibo. Ikapat, pag-ehersisyo, sa laog ni narong, imantiniran indoor temperature sa 23 degrees Celsius. Balon man ang mind-body workouts, arog kan pilates, yoga, functional strength training, asin aqua exercises kung may swimming pool. Ikalima, iwasan ang sala na pagtubod sa pagpapadaplos asin pagbawas ng timbang. Ang daplos, bago katumpas din fat loss. Nandun din na pagbawas din timbang, iyon hali sa calorie burn asin calorie deficit. Health News from Newsbase, Mar de la Daing Iba. Salamat Paring Mar sa Health News. Halip po dyan sa News Base kan DCGB 737 o kaya 637. Oras po sa Pilipinas. Nasa linya po ang Pag-asa. Kaiba po si Alexis Ruivar. Miss Alexis, good morning. Go ahead. Yes po, para sa ating forecast ng andaw. Dito sa Bicol Region, makamati pa rin gitaning mga kalat-kalat na pagturan, asin mga paminsang pagbugso ng paros. Gawa nito ni Typhoon Uwan. Itong si Uwan ay huling nahiling sa coastal waters ng Bacnotan, La Union. And haramin na itong magluwas digdi sa West Philippine Sea. Sa ngunyan, igwang taglay na kusog ng paros. Itong si Uwan na umaabot ng 150 kilometers per hour at pagbugso naman ng paros na umaabot ng 230 kilometers per hour. Padagos ang paghiro nito ni Uwan sa direksyong west-northwest sa bilis na 25 kilometers per hour. And kaugnay nito, bagamat hindi na natin masyadong nararamdaman ng epekto, ay nakataas pa rin ang tropical cyclone wind signal number 2 sa Camarines Norte at sa northwestern portion ng Camarines Sur. Kabilang dito ang Del Gallego, Caragay, Lupi at Sipoco. Signal number 1 naman nakataas sa the rest of Camarines Sur, sa Catanduanes, sa buong Albay, sa buong Sorsogon, pati na rin sa Masbate including ang Ticao and Burias Islands. Inaasahan natin na bukas ng madaling araw ay posibleng lumabas na itong si Uwan sa ating Philippine Area of Responsibility. And habang patuloy na lumalayo ito ay asahan natin na generally mag-i-improve ang ating weather condition. Bali yun po ang ating latest na weather forecast. Hindi po si Alexis River ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Miss Alexis, tama sunadangog ko ang Catanduanes, Sorsogon, Albay, rest of Masbate, tama, and still under signal number 1? Opo.
Ayun, okay. Pero pag sinabing number 1, posible pang, at sabi mo, mag-uran-uran pa sa tuyang palibot? Or, so usually, after the typhoon, nag-iinit eh. Pero ngunyan, makuan pa, madalom pa. Opo, pag-arog po kainin na nasa signal number 1 ay mga paminsang pagbugto na lang ng hangin, lalo na pag yung labos na itong bagyo. Opo, okay. Salamat po, Miss Alexis, sa forecast. Opo, wala naman po. Thank you so much. Mga tugang, iyan po ang kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa, Legazpi. GB News Express. News Express. GB News Express. Nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, katuwang po si Jenny Balyaran, asin ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa Aluas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Heartprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. ATF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Heartprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Heartprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Heartprint sigurado kang astig ang resulta. ATF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Heartprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Heartprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alat nga na, alat nga na ta nabitin. Ang mga helang kangatay, arugbokan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugbahan kunday magbabago, tanganing magmangitay, kay puan po na sa Bayaning Protection Leverage.
Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po sa salud as in proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Leverade. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sural daw na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan, pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Leverade na. Para po sa baskog na atay, ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Okay, 15 mga tugang bago magabot ang alas 7 nin aga digdi po sa satuya na programa. Ano si Joshua Tabi Bareta? Bako man siya kulalapnit. Okay, sandali lang at may naghapot digdi, may kinaaraman po sa tubig. May tubig na actually sa Legazpi. Medyo malabog lang, makusog man ang pressure kan tubig ngunya na aga. Medyo kan lang, medyo malabog-labog lang. Pero may paliwanag kan tabi ang Legazpi City Water District. May pig-text sa kuya si General Manager Rico Salazar Kasubanggi, tabi regarding sa update kaya yan, ha. Babalikan niya to yan, tabi buda so problema ta sa kuryente sa tuya tabing probinsya, ha. Joshua Bino, aramon tamo na mga tugang ang mga sitwasyon dyan po sa kapalibutan. Basta Morning, Henry M. Joshua, good morning. Kumusta dyan? Tapos. Yes, good morning. Morning. Good morning sa mga parantabay na urugtuhan to pagmata. Ano? Na urugtuhan. Normal man yan. Pag nagsisinultero baga. Lalo na kung feeling mo sultero ka. May kinatupuyatan. May kinatupuyatan. Natural. Paminsan, resulta man ang para mangitrog kang maray. Lalaki. Yeah, di ba? Nangaturog kang naka-smile. Ano? Nangaturog kang naka-smile. Bako lang naka-smile. Hindi gusto ko magparaulok ko dyan aga. Ba ko galing tamata para yung panahon. Sige, go! Yes, anyway, sabi ni Henry, so concern na nabanggit mo ka sa bago sa Legazpi City Boulevard. Malimig na sabi ni Henry, as in, pwede nagiraray mag-walking as in jogging ang publiko. Sa kalabaan ni Henry, kaining Legazpi City Boulevard, magpundig din sa Barangay Dapdap, hanggang sa Barangay Puro, sa Legazpi City. May sarot na lang ni Henry, kumbaga turutumpok, yung mga tinaripo ng mga basura. Na kaipuan hapwaton, pero generalmente sa kalabaan kaining Legazpi City Boulevard, buwelong na Henry na publiko giraray na mag-ehersisyo, walking as in jogging tabi ibe, kundi na problema lang na may bigla sa nang minabagsak ni Henry an oran, araw kasubago, mga bandang alas 6, na pagkaga, uminura naman dependent di sa Legazpi, and ngunyan, na-presenting sitwasyon, nagtatagisti. Kaya, likay-likay man ginarian na iba na magluwas tabi biti, pero generalmente, ang sitwasyon talagang marayo na, kalmado man ang dagat tabi iti Henry, and malinig na itong nabanggitan niya itong lugar. Nagpatarabang-tabang man di Henry sa mga residentes kan nasabi ng barangay kanya-kanyang sigid para malinigan ang tendang mga tangod. And dyan sa kalabaan kan Legazpi City Boulevard, na reparo lang niya ito di Henry, talagang makusog man so paros kasood nasa duwa na poste di Henry kan street light ang itinumba sabi ni Henry ka na paros. Pira? Duwa. Diyan sa Boulevard? Diyan sa Kalabaan kang Boulevard. Okay. Duwang, so bakal bagang street light, poste. Duwa man ni Henry so natumba. And so tigsabi ko na mga dekorasyon, talagang din pinalampas sa iba tarakdag.
Pero so far tabi depende din problema dyan sa kalabaan kan Legazpi City Boulevard. Sa ngunyan as of ngunyan na pagkaga, tranquilo asin malinig na sitwasyon tabi dipay. Sa palibot kan Legazpi City, halos balik normal tabi dipende na dalagan asin hiro-hiro kan mga tao. And siyempre, mahiling tayan, taon-taon o na magburokasa na sa ibang mga business establishments. Pero kung mobility, kalinigan, areglado na depende na sitwasyon, tigdi sa sentro kan Legazpi City. Pero ang kuan gayon sa kuryente paano? May nahiling ka ng team na nasa luwas para mag-check kan mga linya kan kuryente? Actually, po pakaso bangge depende, naglilibot pan so service vehicle kan na aleko sundo sa ngunya nagre-reparo na sitwasyon tabi depende. And so ibang mga barangay igwa na may kuryente na, and so iba lang siguro na areas na kumbaga may tinamaan o nabagsakan na wire and medyo difficile siyempre takay po ang inspeksyon na maray. Kaya dahil pa ni na kuryente. Pero sa estimate ko lang depende dahil man ki major damage sa mga linya and postekan kuryente depende din sa Legazpi City. Kaya baka dahil man mahaloy-haloy na ma-restore, pabalik ang supply tabi depende kan kuryente sa syudad. Okay. Yan tabi BP Henry, nagtagdag niya itong sitwasyon sa palibot. Joshua Bino, PCGB. Salamat, Joshua. Sa report. Basta Morning, Henry M. 9, bago po mag-abot ang alas 7 ng pagkaaga, may mensahe sa kuya kasuhapon, kasubanggi, si General Manager Rico Salazar regarding po sa tubig. Madali lang hata. Ang sabi niya, pig-update niya ako, taaram niya, na ako maapor sa iya naman ko niya na aga. Sabi ni GM Rico, maluya pa po ang supply. Pero ngunya na aga, pagbukas ko kang gripo sa harong, medyo makusog ang pressure kaya lang medyo malabog-labog siya. Sabi niya, nagakaigwa databi pig-forward niya sa kuya mga tugang so message sa iya kang ang assumption ko fill hydro po ini. Sabi niya, magakaigwa da po ki problema sa yawa and pawa sources. Lubog po ngunyan ang aming yawa chamber. Ako ang hiling ko hali po sa fill hydro ini pinurban sa ko ni GM Rico kaso hapon na pabanggi na. Actually banggi na De ko aram kung ngunya na banggi, nagtrabaho, ining tropa ninda para po ayuson ang linya. Puno po ito ngayon ng silt. So mga debris baga kang baha tagari linaog ki debris hali po sa baha mga tugang susendang dakulang tubo dyan. Buda mga raw water line sa pawa posible manaklag. Clag so siyempre linaog so main pipe dakulang linya nin tubo. Ang hiling nida clag so linya. Ang epekto daw mababa ang level, cistern level. Kaya kinakaipuan po na mag-reduce daw ki-discharge pressure sa planta. Maluya ang pressure, kaya maluya ang bulos kan tubig. Dapat mag-pressurized, di ba? Ang tubig. All efforts are being exerted po right now. Yan forward sa ko ni GM Rico Salazar kasubanggi. Baka trinabaho nindangon yan. I do not know kung kumusta po ay sandali. Sorry po. Baka may nagtitext sa kuyang number sa sa kuya tabi na smartphone. Pasensya na po aso kung smart number pig na discharge dahil ko po na charge ka so banggi. Text na lang po nito, babasahon ko mamaya pagkatapos kang news akan programa ko. Tawan po kidoon ini, kunyan po na alas 7:30 nin aga, pagbalik ta sa programang anhapot. Sabi ni Bossing Chito, sa krusada wala pa nin kuryente, ang Globe Tabi wala man nin wifi. Maray pang smart taigwa. Yan. Yung mananggad po yan. Tadakol, sabi ni Manong Rica Subago,
dakol pong mga cell sites ang deng kuryente, tama, deng kuryente boda bako po functional ngunyan tabing aldaw. Kaya halat-halato nindo, kaya pati nga ng signal kan mga pag-iribabi nagwawara-wara, naguputol-putol dahil lang po mga tugang sa problema na iyan sa signal sa satuya tabi na Henry lugar. Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Okay, now, asaro mo niyan sa hapot na aga, no rin niya po kami makuryente. Iyan, taod-taod tabi, tatawan ta iyang kidoon, ta kakahurunon ta so aleko. Pero kaso hapon, kaso banggi, kan kita naka-onboard, inapudang ko po si Governor Noel Rosal regarding dyan. Budak mo niya na aga, kahuron ko man si Manong Rick na Mendoza, pag-reiterate po ni Governor Rosal, natatawanan ki atensyon, mga tugang ang pagrestorar kan kuryente digdi po sa probinsya Canalbay, particular sa syudad ni Legazpi. Sabi niya, kinahuron so Aleco, budak mo niya na aga, kakahurunong patabi so Aleco. SOP man kaya yan, parte kang standard operating procedure kang Aleco, na i-double check muna ang gabos na linya, magpoon sa main line, drop wires pasiring sa mga harong. Tadipisil po na mag-restore din kuryente, baka may naputol na linya. Baka po may naputol. Kaya, de baling mauro atraso gayod, importante, safe ang restorasyon kang kuryente, mga tugang kang Aleco. Pero gari prioridad, siyempre, ang mga nasa business district, tabi, prioridad yan, mga tugang na ma-restorar para magkaigwaki operasyon ang negosyo sa satuya tabi na syudad. Buda sa iba pang mga sentro nin mga munisipyo. Iyo po, taon-taon, kakahurunon ta ang gobernador kung ano ang resulta kayan. Ta sigurado ako, kadakul na hapot ngunya na aga, no rin ngaya po kami magkakakuryente. Basta araw kaya ng panahon, medyo okay kita, tabako mainit. Pero kung mainit, medyo nag-init ang payo kan iba niya itong mga kababayan. Sabi ni Architect Leo, yung dean ng Bicol University, ano yun nga nini? Sa Institute of Architecture and Design, Sir Leo, sabi niya, may natumba tabi na mango tree digdi sa Yellow Street sa Sunrise Subdivision. Paki-check daw tabi ni Dumobil. Tai-forward ta kay sa mayor, buda sa engineering. Tayo sinda ki team na nag-operate ka ang Kasubanggi pa. Kasubanggi, so hapon pagkatapos kang bagyo, medyo maluyan ang paros, tulos na nagluwas tabi ang team para sa para sa para tabi sa immediatamenting pag-restorar kan mga impassable roads digdi po sa syudad. Kaya lang bako man masyadong grabe ang problema bako masyadong makusog sa paros. Kaya pasalamat kitang maray, tarog po ka ng sitwasyon ta. Maski sa mga postinin kuryente, limitado tabi ang sitwasyon, ang mga nagtagilid, and mas madali ang restorasyon, tadit po ang damage ta. Sige tabi, Sir Leo, ipahiling ko tabi ini sa mga pag-iriba buda i-report ta sa barangay, inipaabotaman po yan sa city. Tayo sinda ki team na nasa luwas para po maayos ang linya ang mga kahoy na nagkaturumba sa palibot para po ang ma-clear lalo sa mas talong madaling panahon. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind.
Mga tugang, salamat po kasi ng pagantabay. Diyan da sa Barangay 17. Tama ba ito? Barangay 17. May natiko sa poste ang kahoy kan kuryente. So kontador mi po natangkas po tapos nahulog sa baha. Ay nako. Pati po sa wire digdi sa nag-relay, saan po kaya ini pwede i-report and mabayad po kaya. Yan. Sige, ihapot po yan sa Aleco. Ako ang aram ko, may kwan yan. Kung yan disaster related, baka dahil naman yang kwan, dahil man yang masyadong gasto sa lado tabi kan linya. Ha? Pero i-verify ta po yan sa Aleco. Salamat po sa pagantabay. Mga tugang, mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapot. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye! Thank you po sa mga nagpadaraki pagkaon kaso hapon. Tita Marie Honrado kang Mang Inasal. Yan. Salamat Tita Marie. Sa Masiramuno na palabok. Uda sa Lugaw Republic. Grabing lugaw kaso hapon. Tamang-tama mainit. Ang malipot-lipot. Ang lugaw. Uda po kay Tita Madam Tet. Ma'am Tet. Ng Rabax. So Rabax daw bukas ngunyan. So sa mga nag-schedule pabi sa vaccination, bukas ngunyan ang Rabax, sabi ni Ma'am Teta. Salamat doon tabi. Baka may naling umang kita, Chief Ramer. Si Nongs, si Kuya Nongs. Nagpadara ki Pigi. Masiramon sa pagka-adobo. Mula si Kuya Pio. Salamat tabi sa donasyon na sardinas. Siram pala, ang sardinas pala, masiram pagigis na daing lana. Apera kang daing lana, ano yan? Sa upo lang, ginisang na nakaiba din ka mo ginisang daing lana. Anong pag-gisa mo kung daing lana? Okay man pala. Salamat tabi. Mula, si Sepa, may nakalimutan tayo. Sukuk mi palan si Chief Ramer, yung nag-adobo kasawapon. Wala si Snaga FM sino yun? Si Romar. So samuya. Naggisaki sardinas na daing lana. Galing mo na Boy Scout. Nagkapakatabar ka nagisang sardinas daing lana. Pero masiramon sa upo Si Ninong Romitan, basta nga ako no, itaraman mo sana nga ako kung kaipuan mo. Saka na nga po ako. Sana nga dahil kimasunod na disaster. Okay? Sige po, salamat kan sa irong pagantabay. May nalingamang kita, Chief Premier. Wala man naman ano. Ayun naman, Goodbye! Smile! God is good all the time. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Masunod na po, si News Director Mar de la Cruz na hanggang ko niyang pipirot pa. Hindi ko minatulog sa estasyon. Kasabay po si Miss Jasmine Baloloy. Goodbye! God is good all the time. Tapos na ang programa. Lakaw, pasiring sa lamesa. Pag-asidi ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw